Ahoi! Täna olen siis Dünos Nissan 370 Z-iga. Seda autot ma tegelikult olen kunagi ammu isegi tuuninud. Aga vahepeal on siis tehtud siin mingisuguseid muutusi summutis ja sisselaskes. Ja sooviti siis, et vaataks üle. Ma mäletan seda, et mul oli kunagi sellel autol 203 kilovatti ratast. Ja nüüd siis, kui ma Dünosse panin, siis ma saan siin 190 suures plaanis. Ja kütusesegu on üsna lahja. Nüüd ma siis proovin selle paika reguleerida ja vaatame, kas hobujõud ka tagasi saame. Igal juhul praegu me oleme igal juhul tuuninud selle auto. Sest ma saan aru, et siin on mingid teised sisselased. Ma vaatan, et õhukulu andmed on teistsugused. Ja siis see summuti peaks olema vabam. Kas ta on vabam, ma seda ise pole põhjalt näinud. Lauri ütles, et keskmine osa on ikkagi originaal. Konkreetsel autol ma tean seda, et kui siia panna Nismo summuti, mis on siis 2 eraldi toru põhjal, annab ikka väga tõsise efekti, siis siin pidi originaal olema, aga eks siis klient soovib vähe haaval, jupi haaval targemaks saada, kui palju mõjub ja mis mul selle vastu saab olla, proovime siis selle sisselaske ja siis selle väljalaske modifikatsiooni paika reguleerida, kütusesegud paika, responsid, asjad, et vaadata, et ta on terve ja käitub hästi ja siis on ka selge, kas ta toodab midagi või ei tooda, aga hakkame siis tuunima. No vähehaaval hakkab tulema juba, et ma saan siin 189 pealt 197 peale, aga mingisugust suurt imet siin ei juhtu. Siin on näha, et siin nagu kuidagi ei hinga, ma ei tea, kas see ilmselgelt on kütusepumbaga midagi lahti, et kütusesegu ei lähe targetisse nagu vaja läheks, et see rõhk on ilmselt madal. Ja mis on veel, on see, et summutit oleks vaja teha ja mitte ise modida ja mõelda, vaid osta siia valmis asi alla, mis on tõestatud, et töötab, siis ma arvan, et hakkab nagu ilmet võtma. No nii, tõmbame joone alla, siin ei ole mõtet rohkem aega raisata ja tegelikult Düno Pink ongi väga hea koht, kus autot testida, saad turvaliselt seda teha, ma saan sees istudes rahulikult kellasi vaadata, ei ole vaja kuskilt tänaval kihutada ja oligi kohe üsna pea oli selge, et midagi on mäda. Alguses ma kahtlustasin, et okei, on sisselased tehtud väljalased, et ta ei suuda kompenseerida ja läheb selle pärast lahjaks. Lõpus läheb segu suurel pöördel 16 AFR-iks, mis on nagu isegi tühikäigu jaoks vähe ja kui ma seal kompenseerisin, siis põhimõtteliselt piustid on 100% lahti ja juurde ei tule. Ja see minu jaoks tähendab seda, et kütusepump või kütuse rõhk on madal või siis kehva ja nüüd siis auto lähebki Dünost maha ja hakkame pumpa vahetama. Aga nii see viimasel ajal on auto Dünosse maha, remonti ja tagasi. Nii et ma ei tea, mis see aasta nagu erineb absoluutselt teistest aastatest. Sellel aastal kõik autod, ei saa öelda kõik, aga päris suur osa autosid tuleb Dünosse, teed mõned tõmbed, testid, saad aru, mehaanika on katki või siis jääb natukene, ütleme siis lahjaks selle tulemuse jaoks. Auto Dünost maha, korda ja tagasi ja alati saab hea. Nii et
ei ole ainult tuuner, vaid on ka diagnostik, nii et läheme töökotta ja siis vaatab edasi, mis saab sellest autost. Nagu nipsuga peale pumba vahetust auto töötab. Iseasi on see, et kas see modifikatsioon, mis klient tegi sisse laskes ja välja laskes, kas see ennast õigustas hetkel mitte, sest et põhimõtteliselt me oleme hobujõu või kilovati numbris täpselt samas kohas. Enne oli 203 ratast, nüüd on 202 ratast ja juurde mitte 1 gramm, selles mõttes, et miks ei tule, seda on raske analüüsidest, ma ei tea tegelikult, mis modifikatsioonid siin tehtud on, aga eeldatavasti on see viga seal summutis. Iseenesest ma tegin siis lõpus nagu hulgi neid tõmbeid, kui ennem oli häda selles, et meil läks kütusesegu siin 15-16 lõpus ja ta ei tooda midagi, sest et mootor ei kütuse nälga, siis nüüd me saame põhimõtteliselt, ma tegin siin 4-5 tõmmet järjest, 201, 201, 202, 202, põhimõtteliselt jooksevad ilusti ühte rada, ei mingit korrektsiooni, ei mingit pahandust, kõik töötas laitmatult. Et nüüd on vaja lihtsalt selle autoga sõita ja mõelda, et kas tahaks veel siin midagi muuta või mitte. Minu ettepanek on välja laske kolled ja korralik summuti alla ja siis reeglina tuleb siit veel 15-20 kilovatti. Aga hetkel me saavutasime selle piiri, me räägime loomulikult ratta kilovatist, mitte mootorist ja 370 Newtonmeetrist tagarattast. Iseenesest, et ma tean seda, et mul on neid olnud ju palju, neid samus Nissaneid ja seegi on kunagi olnud minu oma, siis nad teevad suht samasse suurusjärku need hobujõud või kilovatid, aga Nismod on need, millel on natuke teistsugune summuti, natuke teistsugune sisselase ja need natuke toodavad alati rohkem. Ja mis nad siis sõidavad veerand miilil minu käes, sõitsid nad kusagil 12.7, 12.8 ja ma tean seda, et Mart ise ka sõidab sellega street klassis, kus on siis 13.9 ja pidurdab seal. Ma ei tea, mis on selle auto parim veerand miili aeg, kui ta käib sõitmas, aga seda ma tean, mis mina olen sõitnud, nii et mis siis ikka? Ilus punane auto. Näeme jälle, võtame siis kohe uue auto ette ja näitame teile ka. Teie subscribe, like ja tšau!